चार हुनुलाई नसम्म नालिया तर यो चार हो हामबाय दूर जगह चार दुकान तो चार हाय उर राहन पाटना लेकिन जमो या थे रुपले iko naidi sini truck driver rok बखा सीडी ऑफ सिगानी का हाय आखाय को नाम काय चार से मौका का बखा बखा दियो आं बेला जिनि बांगि केक नि ग्रे जों उसोर परिमत मु बयनि देसो जों खातोरि दंमोन साइनि देसो जों एकदम बयबो करे ताबुक जों जिनि बांगि केक खायनि करे ताबुक खरसो दा फ्लाइ आं खायो Saka dito. Kau salksang. काय चल Malay pinay, malay pinay. sini takok sini prasa bosono nugoi belai khakamjak iko ma haibo gari chalago gas gari chalnai cheno lama o cheno malaikha malayoi borok takok khorognoi driver kene cheno bathagai apel sini kotui rok lama o sini thambo tui kangnai na ni borok saimano gas nungjangnai tui rok cheno borok rui klangkha borok ni mokol ni mukti klai mano khangke teibu bakha phatena nayo hamba hebano chung bakhai gya amai ke lama boto kobang mano chung sini tebra sarwai malaikha borok bu thawo dakti yok thama maoi chung bini ya thabo dolan ka sini joto khangaya joto bo khangaya kamo ara bu bolan na kamo jadi na sini yok sama masih naik borok bo cheno khan ko borok bo mukong tha dai na hawa ke phili phaina ni bagai an bagai sampai maru sini tibra tharong abo sini bagai norok thuiase eke suri laikha joto jati sini joto caste dharma religion joto tongnai rok norok sini bagai suri ui tongmani phan o phan ni jarai no जों तिनी पास्टर जों तेंमनि ini jorate जों तिनी tongkho जों जे एलाकाव हिमो आमो हिसे bang mung area ni hinjago tik ang boroni tarung mo tarung potong samaya hana ring yata oke ama hai lama in potong hem brom ne mungkin kabang ma sini tibra sarbo malai kabang sini reksana khaka hamya phari kalang khango ke baba hamjang ma ya pharo ke baba sanam todei chamung ra apa ke je borong chukte jana borok subawi kalang khango sini kongni siba ongkhalai mane bosuk joroti hinjagai tongkha bosuk kilometer hinjakha tau bosen lekha bainaliya minimum जों 12 किलोमीटर ऊपर hinjakha na tabuk jorate haina hai sini lukuroni thani ang koina musungo norok soyawoi sini bagai suri kangbai jadi norok kabang suri ke जों kabang phan mano norok suri mani jarai se जों tabuk jorate जों himoi bo tong mano norok suri ya khai जों amsak himoi phainani chini thani kono din সম্ভব ya chini bahan bo thaya kono din amo সম্ভব ongui maya norok suri sawoi kholom sawoi tongmani karonoi no जों tini phan mankha ang koinai haino sin bagi suri di जों dilio thok ke sagoi जों chini kagoj
memorandum ya farai tei sini tei berasani bagai dan kaham kok tu mato bawai jeng sini tei berahawa pirabai jatuh na thai mana tei kai suri bajadi kai sini joto tei berasa bosong joto topau tongai rok narok joto dia juda religion narok nungi mano ai pano narok ni je suri mani no kaham ke narok sini bagi suri lagi sini tai mangsa phan nang ya suri mani kasih sini phan nango ang poito kayo narok joyawi ni suri tong yoto no tak dipol ni hambai joto no ya faru khora klaidi khora rudi khorang bai khora manjulai ke rejamu